abangke non alangli abangke Anjali Teronpi pulo, aphut within bracket along abangke lake Anjali Kathar. Ingti Kathar. Ante laso adim along abangke ilitum kachinine abangke within bracket pu pi aphanlo. Ilitum chini abang lo. Neli men ke Sundor Sing Kro, neli Karbi Honghari Amei along dunmei pulo. Si non kedamtang pana dengan tarik 4 ni malom nomination pu alamthe pen halaso adim along abang inut Kathar pu pen ako hala Kathar pu latum amen kedokok. Laso kedokok alamthe abangke Karbi Honghari aron ateng pen abangke Kathar pu pen Katharpi latum ke jirpikli si chemandet. Si jirpikli chemandetlo pulote laso adim along abangke labangke kursenem si damji. Amat lasi nelitum abang ta laso alam arjulong theklong pen amatsi nelitum ta ako nanglitum aphan achopha thu alamthe abangke paking thu lethot nangpo alam pusi nanglitum aphan achopha lo kardom de. Amatsi neli abangke dam ke lapu helo, ilitum ajutang, ajubat, alun, atemo, elam, iki, pindeng, sumpot, nim, rokom. Laso choklim si ilitum ke Karbi pu kachipilong. Si pini arni abang jongsi, komane jongsi apiso akur abang ta hala apenan akur rong chedunjui. Lasonlo pulote labangke nelitum ateng pen hingsa dam ke lake kursenem nangmandet. Anke kursenem nangmanthu anlo pulote labangke tharlim jintak anta pedam nangji pu anthu la. Labang alam aso kali thetan khangjang. Amatsi non abang ta nelitum pen abangke la Karbi Honghari pen tung abangke lapu helo. Je komane jongsi amethang anim rokom, amethang jutang jubat, lahei abang chevar-etlo pulo tangte laso amonit Karbi ta kali. La isi lo, pen ako isi alam pudai pu abangke la amethang ajutang jubat pu abang chiri buk pen ne ta Karbi alam thek pulen Karbi pu kali. Ne ta Ahom alam thekle la Ohomia lo pu ta kali, ne English alam thekle lake English amonit lo pu ta kali. Lasi methang ajutang ajubat alun atemo elam iki, laso abang choklim atumsi Karbi pu kipu, lasi Karbi Honghari. Laso Honghari ta hap pirthe nangplang pen abang lapon adhorom lo la, amatsi la Karbi Honghari. Halaso ajutang ateng pen non anta nangsuli voilo, laso adim along abang komane kechokche kelengle duk pulote laso adim along abangke lake nelitum Honghari ahin athu pen dak la rong asar pen nangchenglok ke ha rong arak hala lindok poloi ke latumsi ingsai nangji, lasi laso abangke alanglitum ingsai pemedi, nelitum abangke Honghari Amei pulo nelitum abangke laso kapereng verdi aphan keraidun laso aphansi Honghari pu. Lalo alam abangke lasi non chethan nangkoklo, J I Kathar pusitame ahokvek pulote la amena ta chechini peme, arleng asar ta arleng asar lo, pen ako IAS officer thulang aphrang ke sitame alang konatsi kopisi kebhul damdet dokok le, apiso akur abang ta ako Kathar pu ako chetok det ma. Lason chetokdetlo pulo tangte laso adim along abangke lake kechokche thektik kelengle thektik lo lake Karbi. Uta nelitum pen abangke hok pon-edetji. Lalo alam abangke lasi nelitum ke rajniti alen abang damde. Nelitum ke mane BJP, mane Congress, mane ASDC, mane APHLC pu lahei alam abang nelitum damde, ako nelitum ke laso akam alam abang odunde mate. Emethang ajutang ajubat ilun etemu elam iki pindeng sumpot. Lahei aphan abang kapereng verdi aphansi kabor-i, laso ahamphang lo nelitum ke lasi Karbi Honghari. Lalo alam abangke lasi non nelitum rong arak along lindokpo do, la kangsaiji abangke lindokpo ilitum Karbi arecho, arecho lo lindokpo do, lasi ingsaipo. Neli ta varele pu laso system abang vangdet na pusi laso clear ado tuta pachini nangpo ajoine si nanglitum aphan kepa. Lalo, kardom. Lapen la J I Kathar aphan kedamtang arni ta dak rong arak along lapuson labangso alamthe dak ingsailo pusi lamthe klangpon. Lasi non abang klangthu ha, labangso aphuthak. Laso aphuthak neli kaningje pu alam abang lapu helo. Isi abisar lo pulote, laso abisar along ke haladak ke jorchot, langchot pen amat le alam abang puma pijut kok keklem no. Lasi hala ahut sitame neli methang kedun longle ahok lo sitame hala ahut sitame jongsi laso kangsai dolo pulotangte hala ahut sita mo phidang no ke lason abang ke klem longle, lasi na laso abang ke mo phidang no ke chomatha ri non pupe nangkarbi keling puji. Lalo alam abang sitame non ako amethang amat ako ruithui phak ako laso ateng dothu kok ajoine pensi non alam kiprung nang lahelo. Ingdeng isi alam lo labang ke non alangli abang ke Anjali Teronpi pulo, hapu within bracket along abang ke lake Anjali Kathar. Ingti Kathar. Ante laso adim along abang ke ilitum kachinine abang ke within bracket pupi aphan lo. Ilitum chini abang lapu helo within bracket pulote laso amonit lo pu abang ba laso aphan lo pu abang laso kene pon abangsi within bracket puji. Jene ko mane abang jongsi kene Babu pulo, amen chadi abang ke pine Sarsing pulo. Amat Sarsing pu dolo, seta hapu within bracket along ke Babu pu dokok. Seta Iswer le Iswer bon kedam ke. Lalo he laso ajoine pensi nelitum ladak kipudam nang adim dokok ke lahelo. Neli Karbi Amei, So-arlo Amei ahin pen nanglitum pherangke abitung atum aphan kardom chipilo, kardom. Lasi mo pen sitame ilitum chethan ponbomlo. Lasi non kevangji, non kevangbom MP election, laso along kehai J I Kathar kedamtang nomination file lo. Lasi halaso nomination ke-file along abang ke ahem asor aphan abang ke Anjali Teronpi within bracket Ingti Kathar pusi ketok. Lasi laso abang ke neli chokchepiklo pusi nelitum pudam. Athema laso alam abang ke ilitum ha pirthe kangduk pen sitame ilitum Karbi akhei along abang ke arloso aphan abang ke, apiso aphan abang ke apenan akur kepon. Lasi labang ke bang akhei atum abangsi apenan dolo ponte apenan akur chetok. Sitame ilitum Karbi akhei along abang ke laso abang ke kartang. Lasi akur isivet laso kibalo kapamalai dam abang ke akur isivet laso alam abangsi dam abang ke kelang damlo. Lasi akur isi pulote labang ke kurse nang isi damlo. Lasi labang ke sodak pen ingsai nangji lapen alangli Sir J I Kathar alangli abang ke arnivang sitame ilitum theklong, alangli meeting along sitame alangli Sixth Schedule pu alamsi pangtang nang pu alamsi alangli kai mas tame ningje. Lasi laso Sixth Schedule alam la pangtang nang pu alam alangli kaningje abang ke, kaningje abang ningjelo sitame akam abang ke alangli abang ke ulta si klemdet. Lasi laso abang ke alangli abang kachokchepiklo, lasi laso Sixth Schedule pangtang nang kali lake Sixth Schedule kapavirlo pusi nelitum abang ke langdamlo. Lasi alangli son akethek kere, alangli inut IAS retired officer, alangli jongsi lasonlo pulote non kethurmi, non kevangmi ove atum abang ke mane apiso aphan ta amethang akur pondet, mebon ko. Halatum an sitame mo ke apiso aphan sitame amethang akur si pondet. Lasi laso abang ke nelitum ahin pen ke Karbi Honghari ahin pen abang ke lake lang mane kroi thekthe, lapen ingsai pame nangji, lasi alangli abang ta mane laso abang kechokche alangli abang chikubir nangji. Lasi alangli chomathaji je non election apor lo apot neli neliphan mane pine pilo ho, kipuji rat aphan neli field nangpahinodunji pu aphan si chomathalo, mane sitame laso abang kali nelitum abang ke alangli kechokche pusi nelitum abang ke kejongdam. Lalo lasi alangli abang ke la neli chokchelo abang chikubir nangji. Lalo lasi pini laso amei aphan along nanglitum aphan nelitum nangchethang alam abang ke. Lasi neli akaprek ningje dam lo, neli lapu-an si neli chot. Non Suliboi, mane non Suliboi, laso MP kilik along, kehai Jones Ingti Kathar nomination ke-file, mate bangso kapapleng alo along, alangli chor amen abang Anjali Teronpi, Kathar, Tulsi Kathar pu ketok aputhak along, KSA President Thomson Rongpi. Rongpi lapen ke Secretary George Timung, alanglitum kaningjedun aputhak nelitum ta puthot alanglitum aporhoi alam ke kali, sitame aron alanglitum kaningje dam choklin, lasi alanglitum kaningje atengsi nelitum ta athema ilitum Karbi akhei isi khei kengthim pu kachi-irdun long mate bang sitame ilitum aphan recognize nangkori mate ilitum aphan isi Sixth Schedule pu nangketha labang ke areng kelok adin ahut pen sitame ilitum aphan alanglitum Karbi atum salajong amethang ajutang jutak lim kom isa kita indeng sumpot alam aki kadokave choklang kaprek akhei pen alanglitum bisar kidar pen ke, nim rokom kachingbar ave. Latum akhei abang akeprek do kisi ilitum aphan khei kengthim pu nangkepi ajoine si ilitum aphan Sixth Schedule Indian kachari arlo aron arlo, along ta ilitum aphan tokponlo. Lasi labangso aron along nangkelardun, arje nangkepalanglodun, Karbi atum aron kechoklim apot kaprek atovar kelangno rem atovar kechokche atovar alangli kedam dak si ilitum asapso lamthe kaningjedun mate ka-oppose dun atovar. Sitame nelitum Karbi Honghari pen ke pini, mane political party aphan parem pahai nangji, mane adhorom aphan sorsa nangji, pinrem nangji pu alam kali, nelitum Karbi mate Karbi akhei ajutang jutak nim rokom choklim nangji lapen ke. So anim rokom ke mo pirthe rure tik ke iphong atengsi thirkluk nangji mate thirthip nangji pu alam si. Salam nangji labang ke ilitum, usokoi ta Wodingsiri Hatpoka angdin ahut sitame ilitum senem pu ahormu helo Karbi atum ke kechokche kethenailo, ba akhei alam pen pulo oporat kethenailo. Athema ilitum monit doipet ke, monit doipet abangphu aphan ako apran enthudet ason ma ilitum bisar. Tebonsitame ilitum senem pu ahormu ke sonthom do, ur senem, lapen lai senem, jon senem. Laso sonthom angbong ta akethenei asenem do ur senem. Lasi non abang ke John Singpi Kathar aphan non ketang abang ke alangli ur senem alongsi pudun doklo. Laso ateng pen pulote ako ateng pulote alanglitum aphan ke langroi langjeng along okto ongni along pusi itum, jo chir nok mate tok tok pen si jo si kang nanglo. Tebonsitame Wodingsiri Bosopeta Hatpokang adin pen aphi thu Harpokang aso pu Bonghom Ronghang mate Prem Bonghom pulo alangli din isi reformation vanlo, laso reformation ateng pen ke ilitum monit apran amat ke-endet besi ilitum alanglitum apharman aphan vo lapen thak aphansi apran enlo, alanglitum aphan angkun pechaksi chintak parlin pen ilitum ponsi longlong pen parkangsi alanglitum aphan apran enpo lapen ke la kechokche vek atum aphan mate, tangka poisa si adai areng, serut si adai areng, si ilitum sudu boino. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke kur ponpe pupe, Karbi akhei atum kur ta pon, deng ta pon, tebonsitame ilitum mane aphan, mane ejang asor jongsi, mane atimung asor aphan deng pondet, bale kur pondet pulote bisar alam amen, Chandra Timung pulo tangte, Chandra Timung aphan jongsi Ronghang pondet pulote Chandra Ronghang bracket along ke Timung pulo tangte. Athema lake Chandra Ronghang bracket Timung pulote labang ke kechok masi chokchelo ke. Lasi Ronghang kalite lason bhal ke Timung si do ya, si Ronghang pontong lote Ronghang si do ya. Laso apotsi non alangli, bang akhei aphan, jat akhei tame, Boro tame, Kachari tame, ma Bongali tame, Okhomia tame, mate pine Muslim aphan tame alanglitum jongsi kur pontanglo pulo tangte, Teron pisi kepon veklo pulo tangte, Ingti Kathar pon vek chok, ketok dam abang ke labang chokche pusi ilitum Karbi Honghari ame ahin pen ke ningje thiklo, lasi labang ke alangli kechokche chikebur si alangli labang ke chepachok nangpo. Lapen abang ke ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule pu hangkai chok kechokche, Sixth Schedule pu jongsi nangli hangkai lo pulote Sixth Schedule ahormu nanglisi kaike mata choklim nangji ma kaike mata nangli hang kai rong. Lapulo tangte nangli laso Sixth Schedule aron abang chok pame, chini pame, kepune chisap plot abangsi chenam nangli keklem nanglo tangte nangli ke Karbi aphan chekroi ke sengkangpo. Jongsi nangli Karbi chekroi lote kechoklim ajutang jubat kechoklim pindeng sumpot bisar kita lim rokom abang nangli ringvek nangji pusi nelitum Karbi Honghari Amei atum ke injek thip.